ကွာဒီကောင်တွေကတက်မလားတကယ်ရှင်းလို့ဘယ်လိုဆော့တာလဲဆိုတော့ဒီကောင်တွေကအိုးရေကလေး TID ဒါရောက်ဒီကောင်တွေကိုဖုံးသိတာရအောင် organization ရသိရတယ်ဒီဂေကိုပဲဆော့အလုံးကြီးကိုပြဒီအဲ့လို pressure ရေးဆော့တာအဲ့လို AI လိုဖြစ်တယ်ကွာစောင်းရသေးရလားဒီမိနစ်မှာလုံးဝတော့ type တွေကတော့ခုဒါပေမဲ့ literally ဒီကောင်ကြီးတပွဲလောက်မားတာလည်းအပန်းနေပြီအဲ့ဒါမယုံကြည်ဒီကစောင်းရအဲ့လိုမျိုးပဲဒီကောင်ကြီးအဲ့လိုစီးရွက်ဘူးကြီးကွာတဲ့မှာဒီကောင်ကြီးလုံးဝလို့ဘယ်လိုပြောမလဲဒီဟာတွေကိုအလွတ်ကျက်ပြီးတော့ဖြေလို့ခလုံးကြိုက်ပြီးတာကွာအဲ့လိုကွာငါဘွား LGD fan နော် brother ဘယ်လို LGD fan လို့ secret fan ပါဆို secret ပါပါ secret fan ဖြစ်နေတော့မမြင်နေရပါမပါဘူးဆိုရင်ငါဟောအားပေးလို့ဒီ secret liquipedia page ကြည့်ပြီးတော့ထိုင်အားပေးပါထိုင်အားပေးပါ secret ဘောဆိုငါဟောအားပေးမှာရေးကြီးအားပေးမှာ gaming quality ရပွင့်လို့ AB ကအဓာယူပါကြီးပွင့်လို့ပဲအားပေးအောင်လေ the right click style there so yeah, I think they're going to be looking at. Yeah, honestly, I think this Luna ban actually makes sense. Like speaking of. What are you supposed to do? Yeah. What are support တော့မပြတ်နိုင်ဘူး။ What are support ကတော့လုံးလုံးပြ I think that's cool, but they get them. ဟောဖြစ်သွားပြီ။ quest e-sport လည်းကောင်းတယ်နော်။ဟိုတင်းစပင်းနဲ့ချနေကောင်းတယ်။7အခု behind red တွေပါ position 4တွေပစ်နေတာ။7တို့ wing key တို့ကွာ abuse လုပ်နေတာတက်ပလား။ပြစ်စီလို့ပြောနေတာဗျ။မာဘေးကငါဘာလို့လဲဆိုတော့ Facebook ပါ ပြစ်စီလို့တောင်းဆိုနေFacebook ပါကွာ bad data ဆိုတဲ့အဲ့ကောင်ဘတ်တူကြီးပါred တက်လာတော့သူ့ပွဲကိုတက်ပါသူအဲ့ပါ Facebook မှာ straight တွေကကြည့်တော့သူ့ဘက်က7 support ပစ်ထားတာကွာမင်းတို့ reserve တက်မှာ second ဘယ်နဲ့ second ရပါလဲဒီမှာမစော့ဘူးခုမှပစ်တော့အဲ့ငါရှာလို့မရဖြစ်နေ LGD ပွဲကိုပတ် link လည်းပို့လိုက်အဲ့ Liquipedia တဲ့ဝင်လိုက်အဲ့မှာ LGD အောင်ပြနေတာကို Twitch ကိုတိတ်လိုက် link ပို့လိုက်တိုင်းကြီးဟိုရအားမရှာလိုက်ဘာမှမကြောက်ဘူး Too surprised about the pick coming out here butဘာမှမကြောက်ဘူး LGD's draft is good but it is way harder to play in my opinion compared to တို့လာမလားperfection 29 the gaming gladiator draft here ဘာရေးပြ one of the more recent events in that dream did not ဒီဆောက်ဝါကထေး မခေဝဲတယ်လို့ again but thisဆောက်ဝါကထေးဘာလို့အကြောင်းပြချက်တောင်းပြချက်ဘာမှမဟုတ်ဆောက်ရကိုလုံးပဲခေါ်တယ် this is best of the two ဘာကထေးတော့ပေါ့ဖင်ဝိုင်းနိုင်ကြတယ် gladiators to go with the win ဝိုင်းနိုင်ပါကွာတန်းတိုက်ကို ချန်ပီယံလူဝိုင်းနိုင်ကြပေါ့ဖင် the one to queue up onto the course တန်းတိုက်ကိုချိန်ဝိုင်းနိုင်ရောခွေးရောပါခွေးရောပါဇက်ဝိုင်းနိုင်မှာခွေးရောအားချောင်းလို့အားချောင်းလို့ပါဇက်နိုင်မှာကောဝိုင်းရော I think this early game like the way what buzzer fetish so important their lanes need buzzer fetish to do well made against Queen's Pango you need Shiro LGD to get off to a good start လန်ပွဲရရပြီလန်ပွဲလို့လန်ထောင်လန်ထောင်လန်ရ LGD ပွဲပါတော့ဟမ်ကြိုက်ကြတယ်လား LGD နဲ့ပါနေတော့ gaming glad နေတာလေငါရှာလို့မရပြန်တာလုံးပါမယုံကြီးပါဘူးလင်းပူလာလင်းပို့ထားလေဘာဒီတော့ပါတော့ပါချစ်စားလေးရှိ he's got the tools to win but he needs to 28လောက်သွားချစ်စားလေးနဲ့ဂေဒနဲ့ချက်စားတူစားလေးတော့ဖတ်ချင်တာကြောက်တာ share ပါလေးတွေကပြန်မလို့ပါကြောက်တာဘယ်တော့ပြန်မလို့မကြောက်တာငါပဲပြန်မလို့ငါချောတယ်ပိုင်ချော coverage two teams a lot of high ဝိုင်းကျွေးရှမ်းပါလေ as the draft concluded there Kizu slightly more of a difficult draft to perform ultimately still one that could definitely come through with a victory so maybe not leaning towards either way in the end or do you have a slight advantage I mean maybe people are going to say biased but I do prefer Game's draft a little bit I think LGD's draft is like more on the like hardcore execution stuff you know we're at this tournament it's every team knows what they're doing I think LGD အောက်ပါဝီပါဟိုပါတဲ့ Right, the four players. Solo player up top being sent.
in the end, Green Centaur Blue is champion gonna be ball. fine, so Oh, getting yeah. some information for the side of LGD that, and the awards going down. It's like Yeah, the Russia move full right and now, you're mobile, booking, yeah, you Dora plan do. to- Yeah, you're Yeah, like, guys, don't everyone, Take top, me, we need to take connect me. to the What top are of the you? pastry, and he's like, guys, we need to Black do Grenade that in it. and Support smoke them. them. So they had a nice Support, like, I'm hold on, they support for the some, south, but LGD I think they Water support some. so Water it's kind of get the words out that they want. ဒါတည်းမတိုင်းလောက်လား They're talking about okay, which bounty runes are we contesting? Right, well, And yeah. who are we putting ဘုံ where? က water အဲ့လို carry မပစ်တော့ You got Sven. He's protecting that top What boundary that carry room. မဟုတ်ရင်အပတ်တော့ Grimstroke coming in. Stroke of Fate ready. ဟုတ်တယ် ကိုနေ့ကအဲ့ brand ကြီးနေမှာတွေ့ရမူစပိုးဆော့ Water support ဟုတ်ရတယ်။ဆောင်းဝဲသိတာလေ Fire for this. Puts out the Oh, storm Leila, hammer. man. We have Trina also showing up, Focus leads it it down, but Sven, he's going to take some good Fight lang, damage. hindi no, Wada. Fine in the end, though, as အော် ဟုတ် မ ပါ ဟုတ် ဘူး ဘူး အဲ့အဲ့ another one too. Wada So fight there's second, an no one. advantage here for Gaming Gladiators. It's going to be 3 for 1, ဒီဆောင်းရ at ပြ least in the bounty rooms. Yeah, the easy 3 for Yeah, 1 why for don't I? Gaben as Huh? the Rachios trying to Pretty look bizarre. for Yeah. a little more harass. Should have a Yeah, sun the soon, EY, but like here, yeah, I think you probably want to call it quits soon because the creep waves are coming. ဒေးဗစ် အဲ့ဆို carry ဘာလို့လဲ Defensively, တွေ့ if တော့ anything, စာ but he wants to see it. He's like, guys, I don't care. ဝါချင်းတဲ့ဝါနဲ့လိုက်ဖြဲနေတာ Please. Yeah. Making his way back up there. In terms of Oh, the shake out lanes, me. Grimstroke Center is Oh. a very strong lane, but when you play into some of these tree and protectors, like that can 40 ကမပြောကြီး level အဲ့ဒါဒီကောင်လေး level 3လောက်အရင်ရောက်တဲ့ကောင် and ဟာ mid ကာ lane, ပြီးတော့ I think full လောက်ကြ Projo တဲ့ says ကောက် to တည် come in big, and he's supposed to win this lane at least slightly on the Earthshaker. So you're talking about, yeah, nothing to say with that sleight of hand. I know a lot of people very intrigued, as အဲ့ usual, ဒါ with the လည်း mid ဘေး matchup. ကဆောင်း Of အဲ့ဒါ course, there's nothing to ကြီး say. อ่ะ Two တော့ရ top မလို့ tier ဒါ mid 40 players, လိုက်ကားတယ်ကွာအဲ့လို and တက်တာ certainly ဘေး some က Dry head too. excitement is there. ဝါတာနဲ့ဟိုစမူဂျီဟိုဝီဘာကိုဆောင်းဝဲထိန်းလို့လွယ်သွားမှာပေါ့ တကယ်ထိန်းလို့ရ have some impact. Silence. You know, not the easiest. တိုင်းလိုက် thing မှာ to တော့ do, တောင်း like တော့ Grimstroke ပြေးရတာ too. ခက်သွား We'll see how Quinn has managed. Yeah, 7 carry ပါမင်းတို့ကလည်းဘာ I ဖြစ် mean, လဲ Quinn, ရှောက် this is like his. အော်7 game လို့ပြောပါဦးပါအဘောစမူဂျီဖို့လို့ပြောပါဦးပါ ရတယ်ဝေးကြီးတို့ပါလို့ဒီတကယ် important မဟုတ်လေ position 4 ဆော့ရဆိုလို့ ဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီဘက်တော့မယ်ဒီဘက်မှာဆော့တယ်လို့ပြောဒီဘာလို့ဆော့ဒီမှာဆော့ပါ ဒီမှာဆော့ဖို့တည်ရမလားတေးပါမဟုတ်မော်တိုင်းပစ်ထားတော့ငါ7ညတော့ Grimstroke. ပုံစံ4မဆော့တော့တော့ Going to come down to the other cores having high impact. So right now, Weaver 7-1. We got Brewmaster. Shake out So, span what? so Shake very out that, top look there at that. at the bottom lane, I should say. ဟိုအဲ့ မော်တာ4ဟိုတနေ့ဇင်ထွန်းပေါ်မှာဆော့ပါလေ Free for ဟောတစ်ခွခွကြီးရ Sven has penitence currently. ဒီ level 6 at level စကယ်ကြီးရရနောက်တော့ There we go. Level Picks up 6 that က whole ရေရောက်ပဲ persuasion, ဘူရီယာ so now that's တော့ gonna ရောက် come ရင် into play. In fact, Baby, used it why right don't we away have- on the assassin. ဒါပေမဲ့လိမ့်ပါကြမယ် Early အဲ့ on, ဒါ these လေ heroes ဟို on ကတွေ့တော့ this has ချိန် to ကား be သိမ့်မသာဘူးလားဟိုကဒီပါလိပါလိ like ဘွား you're playing to carry Weaver. It's like one of the biggest. ဒါပေမဲ့ရှေ့ကားလည်းတနိုင်တကယ်လုံးမိုက်မိုက် level 2ကတနိုင်တော့ creep စောက်ပါတနိုင်ဦးစားပြီးတော့ ဘေးချိန်ကားဘီပြစ်တဲ့ဘီပြစ်တဲ့တော့တယ်တူးတယ်ပဲကွာတူးတယ်ပဲ damage ဟိုကခရီးပဲစားလို့ရ 3မဟုတ်ပါအိုလိုကရှေ့ကားကို mid တရတော်များ level 3နဲ့ creep စားမယ်ကွာ2နဲ့ကကျတော့ထောင်းပြီးတနိုင်လုံးပါကွာ Only gonna get better from the sounds of it. ဒါ So ပဲလေ तू ကဟုတ်တော့ 10 and 4 Yeah, for yeah. Shaker, 10 and 4 Pango. So ပြော far င်းလေးပါ it is မော်ဒယ်လက်လေး dead even matchup as စီ they ရောက်တော့ both မှ go ဒီ water တော့ room တည်း control, ဟိုဘက်က picking up their ဒီလေး bottles မှုတဲ့ရှယ်ရှိတယ် and continue the harassment back and forth. That leaves the top lane. Sven 10-0, Centaur 12-2. So ဒါပေမဲ့7ညဖြတ်ဖို့မလွယ်ဘူးပြင်မှာပေါ့အာမာနှစ်ကောင်နဲ့ရောက် when it 7အာမာနဲ့ဟိုကရအာမာနဲ့ so far, but big picture, ဘာလိုက်ပြောဒီဝက် it doesn't seem God, like you a are busy, massive but I advantage would- on either side currently. Yeah, no, it's Yeah, like the type he's of shown game off where it every anyway. core, and I think So, it's man, also y'all supporters get- are getting that- what they they- want. I There's did really a blue more band. emphasis on like this minute Yeah. 5, The minute blue 6, band that minute level- 7 early level games eight it all. has ဒီပါတော့အရှိကတကောင်ဒီပေါ်ဒေတာဟိုကောင်တွေကပြီးပြီ damage လွတ်တော့ A little bit scary, but in ဒါ the ဆက် end, တော့စပုတ်တော့ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး allowing for the damage to come out, but ဟာ try to တကောင်လွဲ protection, he has a ခရီးကားရလွဲ very သွား far worse case using the magic stick, so yeah, he really was fine. Yeah, It's just a matter of how much Salary- damage could they do. salary လုံးနေတာခရီးလွဲနေတာအဲ့ကောင်လိုက်ရိုက်နေ Kills ပြန် coming out as we're now 3.5 minutes in. ဟိုစိတ်ဆိုးလောက်ပြီရ into this လက်တင်ရ game. ပါ So, ဒီပါ if we are to see, I mean, obviously we're going to see a kill eventually, but 3မိနစ်မှာ15ကောင်ဒီလားပြောရတယ်လား3မိနစ်ခွဲမှာ18ကောင်19ကောင် Alright, if I don't know, it's bit six seven- minutes, စနကောင်မရှိတယ်7တိုင်ပတ်နေအောင်ပဲအဲ့သေသွားပဲရီရပြီငါ that pressure perhaps. nope, there you go. Ah, Into the yeah. bottom case. အဲ့အဲ့ဟောစောင်းကြီးရ Tofu going down. အော်ဒီတော့ကူတာလီဘန်လို့မခေါ်တော့ဟာမတ်စ်လို့ That means this Weaver is even going အ to မတ်စီဟုတ်တယ်အမတ် now. I have the Yeah, I mean, you just have I'm to off. penitence with မ Weaver. င်းအောင်လိုက်လို့ပဲခေါ်လိုက်ပါလား They don't have the most protection. Like, maybe this is the type of lane where A should look to have perhaps a level of fun. ဒီကတာလီဘန်တိတ်မဆိုတော့ဟာမတ်စ်ခေရ Tofu on the support, but he's opting for the 0-2-1s, maybe a bit more
just pressure and playing for himself. 7 draw ချင်းဒီဆိုတော့ဘောစံတော့စကြောက် Play from LGD. စခွန်တော့ ဒါပေမဲ့7ပြီးတော့ထောင်းလာမှာသူသိရတဲ့ အေးထောင်းတယ်လေ icon ရ level 3နဲ့ level 2နဲ့ပြ အဲ့ green zone နဲ့ war chief တဲ့ combo ကတော့ဒါ public မှာဆိုတော့ but still some region. အာမမ H score ပဲ အဲ့ဒါတော့ 8 တဲ့ green zone နဲ့အပွဲရှုံးတယ်ဟောနိုင်တယ်နိုင်တယ် နိုင်တော့အဲ့ပဲ နေပါတော့ကွေးလို့ရိုက်ခဲ့ အဓိကအဲ့ green zone ရဲ့ဟိုအဲ့လိုပြောင်းပြလိုက်တာတော့မိုက်သွား အဲ့ဒီက move speed လည်းတက်တယ်တော့ ဟုတ်တယ်တက်ပြီးနှိမ့်နေဟိုမူးချင်းတွေမှာမူးပလိုက်လို့ရတယ် အေးအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့ green တော့ zone မ စပို့ သိ ရ ဘူးအဲ့ဒါမူးချင်းထင် အဲ့ တယ် ဒါကဝယ်ရပါလေ ဟုတ်တယ်လေဒါပေမဲ့ကြာကြာဟိုဟာလိုပဲကွာကြာကြာနှုတ်ရ ရင်းလို့ရတယ်ကွာ ကြာလို့ကြာကြာ ဘာထက်ရင်ဘာထက်ရင်ရပြတော့ဘာထက်ရင် ဘာထက်ရင်မူးလို့ရ မဟုတ်လေမဟုတ်လေ green zone ရဲ့ဟိုကွာဗာလဲတင်တာကွာ movement speed တက်တယ်ရလေ အဲ့လေ အဲ့ဥစားသုံးရတာကွာတိတာမင်းတင်ပြီးသွားရင်မင်းသုံးလိုက်ချက်ချင်းမူးရင်ချက်ချင်းသုံးချက်ချင်းမူးရကွာဒါပေမဲ့ကြာကြာမမူးကြာကြာနေမှနှိမ့်တယ်ဆိုရင်လည်းကြာ မသိတော့မသိအဲ့တော့ကအရင်တော့လို့ duration နဲ့ထင် အာမ duration နဲ့ ငါ duration နဲ့မှတ်တယ် မဟုတ်ပြောင်းတာကြာပြီအဲ့ဒီဝါကြီးပြောင်းနေအဲ့လိုပြောင်းသွားတာ ကြာပြီငါမသိရတာ ဘူဒါရဲ့ကြောက်စရာ ဟောရ play ပြောက် drive ကျိုးသိဆောက်ခွက်ပြောင်းတော့မှာဟိုတာဟုတ်လားဒီလိုက် အဲ့ကောင်သုံးလိုက်တယ်တော့ Armor is applied. It's not going ဒီ to ဒီ matter. ချင်းသုံးလိုက် ဆော တယ် င်းဝမ်းမိုက်ပါအဲ့ဆောင်းဝမ်းတာကဲဟိုလုံးလိုရတဲ့မှာလို့ရ ဟုတ်ဗျာဘောက်ဆန်တော့အော်မလေးရတရားလို့မရ အဲ့ခုနကဟို နောက်ကိုရောက်တယ်တော့ They're တော့ gonna take that trade. I do like Celery's build. I want to touch on it with the living armor. It's not something you see too often right now, but the 6-minute rune. အေးအဲ့ဒါဝီပါအဲ့ပဲဟိုလွတ်သွား Beda tei wa bi le ba ya ba. In the mid lane, you talk about the active runes coming out, so sure enough. အဲ့ကောင်ငါတို့ရှာရှင်းနေကွာငါတို့ဒီမှာ ဘူး spoiler လုပ်နေမှာပဲမမြင်တာ Yeah, finally, gaming kilometers will get on the board and a pretty big. Spoiler လို့တော့နံပါတ်2ပေါ်တက်လာ အားမကြောက်နဲ့ spoiler ဟိုကဒီမှာက admin က time out လုပ်လို့ Quinn on the Spango. He is actually Oh, that is a very big deal. Spoiler လုပ်ရ time out လုပ် Sure, Shaker is probably supposed to slightly win this lane, but now when you get the small with the Pango Earthshaker, that can just switch the whole matchup. Now he's but now မကောင်းတဲ့ထွက်ပြေးလို့ရတယ် move speed တယ် there, but ခုချိန်မှာငါတငယ်ချင်းတွေကိုငါပြချင်တာမချင်းသူများဆိုတယ်သူများကဲယူဘယ်လိုမျိုးဘေးတော့ဖင်ကပ်နေနေလဲဆို tower go all the way အော်လည်း back နေတာ to it. So နေလို့တော့ကဲ you see Shiro. Ni lo no kaya mo. Sometimes see if he အမှန်တော့ဒီကောင်တွေကအဲ့လိုဒူတာခုတ်ကျင်တာကိုဘတ်ပေါ်မှာရှောက်သွားခြင်း even a brace မဟုတ်ရဟုတ်တယ်ပြောတယ်ဘာကောင် ဖေ ဒီ ရ ကကောင်းသွားခြင်းနေနေဟိုလိုရောက်ကြည့်တာပေါ့ မတခုလုံးသူတို့ပဲလိုအပ်နေရဆိုပြမှာရှောက်တာခွေး oh, ကို this ဆို is exactly what you need to do. Yeah, he's got Tranquil. Yeah, He's look at it. gonna stick They are to her like like the only goal, way you play yeah, blue right now. You get oh, it. they You are get saying to play so aggressive in the so- early game, but he needs Tranquil just to like kind of get through this lane, go Midas. အဲ့နဲ့ငါဘောတစားကန်ဖြစ်တာ I love what တော့ else လေ they're doing. ဂိမ်းဆော့ရတယ်မကောက်ဒီကောင်လေးကလေးပါထိနေ Yeah, the Hey, last go on, pick. Leo. အဲ့တေးဆိုတေး အချင်းတိတ်စပ်ရမိုက်ဒီနေ့တော့မှကြာမှုသွားကြာတော့ Meanwhile, top lane. ဒါပေမဲ့ He's ပြပြနေ ပြရ on to spend, but ပြန်ကောင်တာပေါ့ကျင်းရအဲ့ခုကောင်တာခုက3ရက်နဲ့ကောင်တာအဲ့ damage resistance, at least in the physical sense. Not enough match. အေးလေ အာမနှစ်ခုဆိုတော့တကယ်နောက်ပိုင်းကျနည်းနည်း level သိရမလား6ခွန်8လောက်ဆိုရင်မင်းတက်ဖို့ကမလွယ်တော့ between the two of them. အာမ နောက်တိုင် green ဆိုစမ်းကြည့် Okay, should I go top? But he gets စမ်းကြမရဘူးအဲ့နှစ်ကောင်စမ်းကြမယ် to really cause ရ havoc. ပြီးတော့လေကင်းတော့တန်းပြတယ် ရ OB ပြ တစ်ချက်ထုတ်လိုက်တာပါ Havoc up at the top. And then I'll summon it, don't worry. Planet. Maybe regretting that decision, but he'll be fine. Puts up Ah, the sign, shit, I know. deal with that ရိုက်ကုန် instead. ရိုက်ကုန် အောင်မြောင်မသိဘူးစကွာပြန်တင်လိုက်တော့ But again, Ah, man, Chris that's who he did, That's why perhaps was playing a bit ဘောတယ်ဘယ်လိုရအောင်ကောကျင်းလုံးဝမပေါ်လာဘူးဘောတင်ပေးတာကြားတော့ တွေ့လားနီးတော့ကတ်နေတွေ့လား Well, that works. တောင်ရဲ့နီးတော့ကတ်နေတာသူ့လာလုံးတဲ့ခါကျသူပေါ်ရအောင် I like that sponsor. Sorry, I Nick, only oh, saw get it it. now. That's some hot. ဟိုမိုင်းကမတို့ငါတို့ဆိုသိရမှာရောင်ချာကြီးဖြစ်နေမှာဝိုင်းနေပါမယ် ဒီကောင်တီတောင်တော့ကတ်နေသူ့လာတိုက်တဲ့ခါကျသူပေါ်ရအောင် Bump me up, brother. Yeah. Sorry, Nick. Thank you very much. တောင်းအုံတော့ကွာတဲ့ဟာကြီး ဒီကတေးပြောင်း တော့ In the end, မသေးဘူးရ maybe not. သိမသိအောက်ခု So was being swatted. အာမနှစ်ခုဆိုမလွယ်ဘူးလား Centaur manages to get away. The Seven light stick out, yeah. activated for the two. You Kind of wants this kill, dang it. Soleri will go down elsewhere. Seven, better. Top lane. Seven, I'm not- Managed to kill I'm not- Seven. Yeah, bad it, ba. Support. ဘယ်လိုကြည့်တာ အပေါ်အပေါ်မှာဟာတာမင်းလာလိုက် So ဟာ I တာ like မင်း this early aggression. ဒီကောင်လေးပဲ Putting ဘတ် all တ these ဘက် spells လည်း in, မြင် you တာ get the Rachi low, Celery falls. Because this tower, even သူတို့ပဲဝင်ပြီးသူတို့ပဲ price ပြပြန်တော့
I mean, Topi's just dead, absolutely. Send targets low, but not low enough. He'll be fine. Ring of health kicking in. And yeah, LGD, they certainly have an 1000 net worth lead. And you mentioned Grimstorm. Only support you have more. Some of the ammo, but it must level. Dealing with this on the side of Gaming Gladiators. Yeah, like don't damn build. I mean, the Rush still hasn't. I mean, I thought he was actually doing a bit better. အဲ့ဒီနားသားနဲ့ပြီးပါသူနားသားကိုဝယ်ချင်းဝယ်ပေါ့ ဟိုကောင်းလေးဆိုအဲ့တန်းဒီမှာဆုံးလာရတယ် He's still doing ဟို a ပြတ်ရတယ်ပြီးတော့ recover nicely, ဟို but ကြိုက်ဝယ်လေးပေါ့ this early game is going. ဟုတ်တယ်အဒီစီတခါဆွေးလာတာဒီကောင်ဆုံးလာပြီးပါ အော်ကောင်းလား give me ရတယ် Never mind. အေ give ပေးရတယ်သူတို့ fan နေကြ fan တော့ give ပေးပါကြောင်ရောကောင်းလေး give ပေးပါ ဟိုစတက်ကကုန်ကြီးငါလို့စတက်ကြီးစားနေ အောင်ငါးနဲ့ဟိုဟာရိုရှန်ဘေဘီ ပန်ကွက်ပွားပြီးတော့ထက်ဆောင်အောင်ပါရရှေကာနာမှာနေဖို့ပဲရည်ကြီးတယ် ဖေတော့တိုက်ခံလိုက်ကြ Perhaps try to finish it, but အဒီစီပင်လိုက်ရတယ်ရပြီ continue to be that ဒီကောင် star. အပြင်ပြန်လာပြင်ကုန်ပြန်ဆိုတော့ကိုင်းပြီး I must say that he's the reason why this game is not fully collapsing, I think, because သားတော့ပါ they will never be able to kick out the Weaver. အမကျမချင်းဘာလို့ပြင်ရတယ်လဲ So him is what's allowing them to play Poncho. Oh, because the stack. ဟိုမှာစတက်ကလူစားနေရပြီ သေပြီရှေကာ Oh my He's god. not trying to deal with this pain. Quên. အကွင်းအဲ့ကောင်ဆုံးတော့နော် တက်ကောပေးလိုက်ရတယ်ကီးလည်းပေးလိုက်ရတယ် ဝေးပါထိတ်ဆုံးရအောင် there. So that stack was there. Oh, no. Nothing to say. At least one of the ကွာတော့မကွာပါဘူးတော့က ends up costing him his life. ဟိုဝေးပါငါကွာ Yeah, I mean, huge kill. Mm, You seven don't and a need to say it's Blink Dagger. Seven suitပြန်ရမယ် Then coming out ထောက် of the တော့ news. ထောက်ကြကြော်ပြီကွာ But Deracio dying again. This အဖေပြော7မိနစ်ပါ4တောင် has got to be 7မိနစ် his ဆို last တော့ step in the 4 next တောင် couple က of minutes, တော့ but ရှိရ he's ပါ got to 7 day be able to hit creeps. Yeah, still no Mask of Madness. At 11 minutes in, So that's quick, simply a bon. lot further behind than he wants to be. 3,800 net worth. အဲပန်ဖုန်းနဲ့ထောက် Down there in the turret. 6 says the တေးမတေး အိုးရော So အို yeah, း needs to play the game of Yeah, I just yeah, have to yeah. play Ah, like deal. for myself. Deal, So deal, we'll see how that deal. works. တေးတော့တေးမှာနဲ့အချိန်ဆွဲနေတော့ကောင်းတယ် Not died yet. He's 3-0-1, and I think it's finally going to happen. There we go. မေးကြည့်နေတော့ပေါ့ Snipe, အဲ့ raise and they finally take out that Tohu, centaur. tohu. That's got to feel good at least. These are Hey, some yeah, huge kills for game and like very game saving. You kill Shaker before like 200 gold off his blink. Check. ဝိပါတစိုးရင်သွားမှာနော် 200 gold to his blink, bam, you kill him as well. So So that's all. playing these timings to like တဗီဇန်နဲ့ဆော့မယ်ထင်တယ်ဒီပွဲ like ငါဒေဗစ်ဆန်နဲ့ဆော့ stabilize the မယ် game is just ဘာလို့ so ဆိုဟိုဘက်ကဟိုmovement speed များ movement speed စောင်းဝန်းတက်မဲ့ကောင်ဒီ Almost ပါ forget that there is a Weaver in this game at the same အဲ့ time. ဒေဗစ်ဆန်သွားတယ်ပေါ့ He really is in this မတော်ဘူးတစိုးကြီးတည်ထားတာ I like his build. I think it was a Dragonlance. ဟုတ်တယ်တစိုးတည်ထားတာ Yeah, honestly, ဒါဒီလာပြောရတော့ might sound weird against the Sven, but I think Who Sven did is that gonna show need ba? some time to really build up the PSG. armor for the team. And when you look to PSG. play fast, this will just amplify PSG his LGD tempoပြောတာ to ကွာ play on ဘော the ပြက် game. ကြည့်တာ So I'm ကျွန်တော်ဘောပြက်ကြည့်တာ Yeah, and there's also the သူ argument စနေတော့မကျော် စောက်ကြည့်တယ်စောက်ကြည့်တယ်ငါပြောတာကွာ armor စောက် that ကြည့် is တယ် put up. ဒါသွေးထားပဲ ဒီဘောပြက် I think a Yeah, little Bob better Beckham too, too. But yeah, the Ah, earlier yeah. the better, and you're right. He's ကြည့် already လိုက်ကွာငါမပြော almost one mid Yo, level là. advantage. ဘလောင်းရဲကောင် 16 David together, Blanc. and that Yeah. vessel is going to be coming online. Yeah. Speaking What? of What? Weaver, What? ဘော being ကြီးတော့ involved, အဲ့တော့ပစ်စ trying ပဲ to ရေ maybe ငါဘလောင်း here. ဟိုဂေးအောင်လောင်းလိုက်မယ် Bottom rune. Bob Beckham. Quinn. အေး LGD will အေးဘ respect လူးပါ that စား as ရေ they တက် fall ဘူး back, but he ဒီဘက်ပါ touches the blink. ဒီဘောလေးလေးတိုင်း ခုရှိတာအာမာတွေများလာရင်ဘလူးမဆိုင်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့တော့မလောက်ဘူး ဒီလိုရှိနေဒီဘောလီကိုတီလိုက်ရုံဒါပေမဲ့ထွက်တော့ဒီဘော အဲ့ဝီဗာနဲ့အဲ့ဒါဆောင်မြင်နေပြီဓာတ်ဝက်ကြည့်တာ You see that this Brewmaster has a Midas. He's only an It's ultimate supporter at thisကြီး point. ရှည် He's လေအဲ့ပါ fighting ကွာ already, even without the Deso. ဒီဘောတာစပူတာဘီလောတော့ပါတော့ဗျာ You have Chen with Solar Crest, so it's kind of go time. Looks like Quinn is ဒါပေမဲ့ continuing. ဒီ အမေကနေခွင်းသားဒေဗစ်ဆန်ပြီးသွားတော့ဘာလို့လဲအာပြောင်းကြီးပြောင်း Pretty good Weaver goalတော့ to get forced အေး out. ဝီဗာပြောင်းမှတကယ်ရှယ်ပြောင်းတိုင်းနဲ့ဘာမှပတ်ပတ်ဆို ဒီဇင်းနဲ့ကိုဆော်ရကောင်း Manages to get away. ပပပဆိုပြောင်းသွားပြီပါ Ping goes out. ပြီးတော့ခုနက Pingတော့ alsoတော့ next စီ to ပြေ his သွားပါ Sven အဲ့ teammate လက်ကြီး mentioned ရှော့တယ် needs to just hit creeps, and အဲ့တော့ he's 7 starting ခု to do that now. ဘောထရ ပပဆိုရပဲတေးပြ Of course, that Echo Saber. လက်စတွေပျောက်တော့တယ် When is the time that Yeah, Sven will both, start but feeling a every bit more block comfortable was as far as easy, taking but fights? the way Is I it the think Echo he Saber, allowed- or will it be more? ဒီဘောတက် It's honestly, it's But gonna yeah, be, it's like in 8 minutes or something. Like he's gonna. မဝင်ပြီးသွားရော You keep farming and then you split it for BKB. I think that's the first time you're really looking to actively engage. Until then, မင်းနဲ့ it's ဟို all မင်း bros မင်းနဲ့ go ကယ်နေ together, ဘာလို့ပြ Tofu ခဏရတော့ပြ Samurai, let's go Smoke Brothers and like try to ခဏရလဲ the map. ပရိုဆော့ပိုပြီးနေတယ်ဟုတ်တယ် Meanwhile, အေးဟုတ်တယ်ဒီတိုင်းချောက် ရေတော့ပရိုဆော့ဆော်ရပြန်ကတော့ Settingဆိုင် map နေ right here, but not really much action to take Yeah, I'll get place. it. Weaver
He's safely farming over. ကိုလည်းလိုက်ချနေလား ယူစီပဲတော့လိုက်ကြကောင်းတယ်မူနေ But Ace, I haven't mentioned a lot about Brewmaster. 14 minutes ဆိုမှရှိငါဖီး ဒီရပိုင်းပွဲတွေကမယ်10မိနစ်ကျော်ဆိုအုပ်စုသွား အုပ်စုမဟုတ်တော့ငါမလို့ဆိုရင်ငါတခုနဲ့နေတယ်ပုံမှာ 3 minutes ကျော်လောက်ဆိုရင်ရောငါလိမ့်မစင်းနေနေငါလဲသွားတော့မှာလဲသွားတော့မှာကိုရထားရင်ငါ ဒီဟုတ်တယ်ငိုးတာပြင်လဲ we buy အနေများလိုက်တာကွာ Yeah, and we talked about with the potential to scale Brewmaster. အဲ့တော့ငါလဲဆိုရင်လည်းမင်းတို့ကမလာဘူးအောက်မှာချနေတာအပေါ်မှာချနေတာဆိုတော့လဲမလာဘူး ကိုယ်လေးဆိုယုံလားကြည့်ပါယုံတော့ ယုံကုန်တာတကယ်ချင်းနေ Not going to get the chance. Instead, we'll cut the creep wave. And speaking of progress, Pango has the diffusal blade. Well, to get the diffuser and they be on corrosion as well. So several times, Quinn does continue. Yeah. By the way, that game in place next to the tier 1 on the left, it saw both the centaur and the urchin. Nothing to say. Game and have a very easy read. Nothing to say. They're fucking Gushui. I would kind of want to this game, right? They should feel it their head. You have Chen ult, you have double blinks, you have solar crest. I think you can force rolls, you can hot dog, yeah, hot dog. Burst Quinn out of the game. This Pango is doing too much right now in this game. He's stabilizing this game literally on his own. Really hot dog. Definitely a case of being a little bit too passive, and certainly the argument to be made there for LGD. Minutes on their side, and we really haven't seen much of it. But as I said, it's Echo Slam initiation comes out, and there we go. Never mind. That's an unfortunate situation for LGD. Even the Stampede activated there. They won't get the tower kill, but that's got to feel bad. But this is why, changing up your skill builds, it matters. Celery has level 3 living armor. He got on him. And I'm pretty sure Ace also, like him having this weird talisman of evasion. Yeah, we were only at the business on. So, just a huge play. Like, him dying, wasting all the time. Yeah. Mids, planet. Soulbind, it's not going to make it out. Yeah, barely in range there for the final. A lot of it. So man, line up. Way past the tower. Especially after what just happened. Yeah, Gaming Gladiator is just certainly doing themselves, playing passive enough, reacting. They're also just opening up plenty for spend, as you mentioned. 不用间呀，不用间take 手嘛，就take 手嘛冇个，就这样嘛，就。 အဲ့ကြောင့်တန်းဆိုသွားတယ် And they're doing perfect. Look at the Rachu's recovery. Quinn is going around the map. No, solar panels on me. They have to find their grip in this game right now. At least they're going to get themselves Roshan. So that is step 1. That's for sure. Definitely helps for We see that happening here. But in the end, it is going to be a successful one. They do have the as well. Utility of that. This is taking a while, isn't it? They're going to get the Aegis on. And now what do they do with it, though? Again, the blinks are here. It feels like you need to make an aggressive play with the Aegis. Yeah, there's only 2 ways. You try to push some towers, but I think you don't just want to do that. Try to get 1 or 2 kills. The Stampede. Looking for Ace. 10 more seconds. Echo Slam committed as well by himself, but dang it, they want this kill, and they will get the kill. So he's out for 35, and right off the bat, they made a pretty big kill happen with it, and now it's just a matter of pushing, perhaps. Yeah, they need to continue to do this. Like this kill, it's nice and dandy, but you're gonna have to just continue to really keep it moving. Like push in the lanes and get everything going. Because as we can see, like, they used Echo, they used 4 people, aggressive Stampede as well, and for every minute that goes on like this, like, Rachu gets top net worth, which is he's gonna be a super scary hero. Speaking of Dirachu on the spin, continues to hit creeps by himself. And Shadow Blade almost done for him. He has now the 7 တော့ပြန်ထောင်တတ်ပါချင်းဘုံလုံးပြန်ဝင် Gladiators, they're going up top. He finds an opportunity to use it, right?
It could be possible. Oh. If they find him here, it looks like LGD wants to strike first. But at what cost? They did not expect this response. They do get the kill, but Centaur, he's going to go for the immediate TP. That's not going to happen. He gets speared out of it. And now Centaur and Panic Mode. Stampede in 10 more seconds. The fear put him through the trees. He blinks away. I cannot believe he actually got out. This is criminal gameplay. The split came out the second too late as well to cancel the He wants his kill still, but he's looking elsewhere and jumps in, and now Sven's the one in trouble. Sven's gonna go down. Trying to get the free kill on Chen, but he goes down. He's over 45 seconds. Disaster. ကိုကြီးမှာကိုယ်လေတိုင်းလောက်ပြီး drive ရှို့ TP barely completed. So that is kind of nothing. The new somehow gets to blink out. So ကိုယ်လေတိုင်းနည်းနည်းခေါင်းတွေပဲကုတ်လိုက်မှာခဏတော့ LGD like big out. Don't expect anything less here at the road to TI. As mid tower goes down, LGD. Momentum to get a free objective. And we talked about using this agent. အဲ့ဒီတိုက်တာ pro way မှာကောင်းလာဆက်ကတာလန်ဝဲချကိုဘက်ကပေါ်ဆဲတာမင်းOh, yeah, so which is greedy. So if he receives like if this BKB doesn't come out for the second roll fight or something like that, I really feel ကောင်းတာဆိုလန်ဝဲဆိုဘယ်ဒီပဲအမျိုးပေါ်ကြမှာအရင်ပြင်းနေပွဲစောင့်ရဆိုပုံသေးရော On top of the Tormentor, in comes Weaver as well. The Tormentor goes down, but now it's တော်မန်တော့ရတယ်တော်တော်လေး the fact they've only lost, okay, they are going to lose Quinn as well. ဆောင်းကောင်းရ Those two, not worth it whatsoever. What timing by the Earthshake. ဆောင်းကောင်းပတိ I haven't even seen something lead in my pubs like that. Is just the best for ကဲတော့မင်းကြီးလေးကိုမင်းနှုတ်ဆက်တာတော့ဟုတ်ကဲ့ My God. မမဟောမပါဘူး brew master Go slam ever right there. အော်ကောင်းတယ်ဘာမှကျလေယူဝင်သွား That's got to တောက်ရအောင်ပိုက်တယ်ရောပြန်ကြည့်ရအောင်လေ a team that the timing, the presence of mind, it's ဒီကတော့ဒီကောင်ကြီးယူပြီးရအောင်ဒီတော့ကတော်တော်လေးသုံးတော့ပြပါ has the BKB. It's going to be queuing up the Ags next, but yeah, that was a thing of beauty if you're an LGD fan for sure. As far as gaming Gladiator goes, this Pango has started to drop a little bit. It continues to just pull back though on this spin. It feels like, right, Casey, where they need. ငါတော့မြင်အောင်နေကျွန်တော်သေးပေါက်လို့များအတက်ပြုတ်တယ် ဘယ်တော့လဲတူတူပဲပြောအောင် ဒါပေမဲ့တကယ်ကိုမမိသွားရင်ရောစောင်းဝမ်းခဏ NGD ကစောင်းဝမ်းတာတယ်တကယ်မိသွား He can't fight on his own. So ဒါတော့ဒါတေးပိုက်ကတကားပြောပါ they need more time. The Roger ဂိမ်းကိုလောက်ရတက်ပြောက် ဒါပေမဲ့ဝယ်လဲပြကောင်းတာ7 Silver 8ကိုရင်သွားမှာအဲ့ကြတော့မင်းမတရား join လို့တိတ်မလွယ်သေးဘူး finish the silver edge, split your ချင်းစာပြောပို့ဆိုရဝမ်းနေစရာကောင်းတာပြောပါရော I'm glad you said that because I was thinking to myself. ဟုတ်လေကယ်ရီတော့လိုက်တယ်ကြည့်တယ်တော့ဝင်လို့ join လို့မလွယ်တော့ဘူးကွာ You mentioned right there. Silver 8ကတကယ်လို့ ကောင်းပါတယ်အေးဒီမှာမဟုတ်ပဲစကားသွားရတယ်စကားပဲ For that. ဟုတ်ဒါပေမဲ့ BKB လေးတော့တစ်ချက်ခံတဲ့တကယ်ခုံးမခုံးမရတော့ BKB timing. ဒါပေမဲ့ BKB လို့ရပါပြီ David ပဲထွက်တော့ဘယ်လိုခတ်မလဲဥပမာ The zoom out though here. ဒါပေမဲ့ပန်ကိုနှိုက်တာနဲ့ဒါ7ရရလုပ်ပြရတယ်ဆိုမစိုးတော့အာမာလေးပါရင်နဲ့ Gaming Gladiator side are still looking ဒါဆို ဒီတော့တိတ်တော့မကောင်းပါဘူးတကယ်လိုအပ်တဲ့နောက်ပိုင်းကျတော့မိနစ်30လောက်တကယ်အရေးကြီးတဲ့အားကြောင့် BKB ရတယ်ပါ confident that အားလုံး60ဆက်ပြမယ်ဟိုဘက်လေလိုက်ဒီဘက်လေလိုက်ကိုဟိုရ ဒီကြဘောက်ကတော့ကို ပေါင်မြန်ဆောင်းနေမြင်တာမကြည့်ဟိုကတမ်းမီ ကြိုင်လာအနည်း40ကျော်လောက်တဲ့အနေထားနဲ့ဆိုတော့မာယွန်းနေ So that was a pretty big tormented coat right there. Not ဒီလိုကောင်းချင်းကြလို့ရှိရင်ကိုကတော့ကိုမြန်ပိတ်ကိုပိတ် ဒါတောက်စားမလို့တောက်မလို့အကြီးကငါတို့ကစားကွက်တိုင်းဆိုရင်30လောက်ဆိုကြာရမှာတော့ဒါ တော်မန်တာ highlight အော်မြန်မာ ကိုဘလောက်တာဝါတက်ပြီးဆိုချုံတော့ပါ high ground တက်ဒီကောင်နေနေတော့ဒစ်လေတော့ဘာမှမကြောက်ဘူး မြန်မာအမှတကယ်အဲ့ဒါအတရားပဲတော်မန်တာညွှန်းတဲ့တခါလေးပွဲရှုံးသွားတော့
pandas and whatever they may be. Being able to pick up an ancient with like an အဲ့ဒါ final ကြီးတော့ဟုတ်တယ်မလား လာ စုနေတယ်ပွဲရမ Oh, လို့ yeah, nothing to စိ say တ်က about တွေ့ that. ပြီရိုက်လိုက်ပြီ The primal split, though, the Echo Slam after the fact. BKB ရောကျော်သွားပြီ အဲ့ဘရူးမစာလာဘရူးမစာ Tango, meanwhile, rolling ဘရူး the မစာ other ပြေး way. နေ ကွင်းအလုံးလိုက်ကွင်းအလုံး Shaker, mitigates the stun. ဟိုတင်ထားပြီမကြီးဟိုကြာကြီး Freeing himself. Does Oh, Trent yeah. going off Trent right goes there. right Trent's there. getting Amen. low. သဗန်းနဲ့သိသွားပြီ He's being locked down by everything. He can't freaking move. Sabay goes ကဲအားပြောတယ် He's out for Sabay 60 goes right seconds, and LGD feeling pretty good right here. We Yes, I know. included. Shiro's ဆောက် having တော့ a မ great ကြ time တော့ဘေး still ဒီ in မှာ that တကောင်း last ကြီး lap. ခက်ကြီးနဲ့ BKB ကို now ယ် needs to be used ဇင် for ုံ full ဟို fall. တိုင်းနဲ့ And it's run time for the gaming gladiators, at least the ones that ငါတိကျဆိုဇင်တို့ GG ကိုလောင်းတော့တယ် The damage is real though. Shikuchi for Oh, you're going low, Quinn Ajay. needs to dodge here some way Ah, right. somehow. Oh, finally gets out of That's there though. very Shiro's good. not Whatever gonna But try to go time on lapse, but I don't know. I mean they got the 2 kills. They're good. Cái mê hùa trả tới bị master now. As Ace is by Don't himself do isolated. ဒီပဲကွာရောက်မ Killing လျှော့ spree ဘူး for sure. LGD ကျောင်းသေးပဲ Do this is the you- more dominant lead that they've had so far this game. I mean, မ they're လျှော့ just တော့ doing တော့ well တွေ့ in တာ these fights. I think တုံးဆုံးသေးတာ the Rachu might Hey, just hey, need don't BKB really before out they take a here. head-on fight. I But mean, sure, who there's has a said nice it? goal to Don't kind of get go it. around and try to find them. Yeah. They can, like echo the split to like put a Oh, low yeah. stampede away to try to roll. And I GG. think Gaiman are not fully on the same page. Like the split is behind, the roll is behind, but the Rachu is Like, going change all out the way it. in. How They're going to have change to, out to, it. I think, regroup themselves at this point. Yeah, Yeah, the yeah. initial reaction definitely was solid there as you see kind of the fight playing out. There really, this was like No, a no. case of a fight. အဲ့ရှိ There's a က lot ဦး of ရတော့ကမကြီး different 3ရပါလို့ parts to it. There is Be it- several different skirmishes, almost like 3 different fights happening တော့ at ကကြီး once ကြ as far as who's on who. So yeah, the အဲ့ drive communication က maybe not necessarily ဟို as ဖြစ် on နေတာ point as you would hope. စာရွက်ဖြစ်နေတာ LGD, though, ခရီးဖြစ်နေတာ were really much cleaner throughout the fight. I mean, Sven got isolated, and that Solid, really set the brother. tone of it. And we know what the end result right there. Back to the live action. Yeah, I was why gonna is it? say, သိရတယ် Hey, BKB you look. teleport is a hell of a thing. You What get the that. fuck? No overgrowth yet, so အင်းမြန်ရောက်သွား Destroys have nothing to say. Just TP's out Yeah, right that's now. what- The Rachu, like, wants to get ပ into ထမ the တော့6တော့ပြ fight. ပြပါရဲ့ You're playing against LGD, they're aware. They have a sentry But down, they yo, I can don't easily need turn on both. you. So yeah, But it's they gonna are- be time for him to. Wow, At least by what? the time the second Are they? match is up, I think he will have BKB ဟို on သေးတယ် Sven. ဒီကတော့လဲပါကွာတလန်းရပြီဒီကတော့မိနစ်30လောက်ကလေးတက်တောင်းတာအဲ့မိနစ်60လောက်ကြာ Honestly, I think I don't know if မ you can ပြီး do ဘူး it. ရှုံးတော့ဒါလေဟိုကောင်လေးအဲ့ It RDD does လို့ feel လေ like it could become a case of too RDD little, လို့လေ too စူဝေး late. လို့ But တွေ့ for တယ်ကွယ် now, ဘယ်မှာဘာ not at လဲ that ဒီ point yet. Still a minute remaining Astara. as we see what the yellow timer အေး here. အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဟိုတကယ်ပထမပွဲတိုင်းတော့ဗာစကားလာပြီးအဲ့ဒါယူတူးတီးရရိုက်လိုက် it out, but ပထမပွဲတစ်ပွဲတိုင်းတော့ဗာတော့အဲ့အဲ့ဒါစကားသားရ meanwhile, go for the tier ဒီ 2 ကတက်လက်ပေးတာတယ်တော့1000လောက်ပြ Big ည့် armor makes But it it a don't bit know more that annoying, out. but in the end, they should be အဲ့ able တော့ Abdul Naim. to kill it. Well, That's perhaps not the do gate that also out. makes it annoying. So အဲ့ကောင်နေစောင်းကြည့်ရအောင်ပေါ့ အေးပေါ့အေးပေါ့လောင်းတိုင်းတော့ကြီးရ Centaur, he almost has a heart အဲ့ though, လိုက by the way. ပထ as မ well. လူ So ရှယ် yeah, ဒု this တိယလူရှယ် Centaur ဟော is also ကိုလေးထောက်ချောက်ပြီလားပထမလူရှယ်ဒုတိယလူရှယ်ဒီကောင်တွေရတယ်ဒီကတလန်းရတယ်ဒါပေမဲ့တတိယလူရှယ်မှာဒီကောင်တွေဗရီဖေးသွားတယ်ဗရီဖေးကဟိုကောင်တွေကဟောတတိယတောင်ဆုံးပုတ်တဲ့လေပုတ်ရှယ်အချိန်မှာဒီကောင်တွေအကုန်သေသွားတော့ဟိုကောင်တွေကအဲ့စာရတတိယလူရှယ်ယူပြီးတော့တက်ရိုက်တော့ဘူးမမနိုင်တော့ Maybe you even get the cheese from this next Roshan, so ဒါ really can't အဲ့ဒီတော့ disrespect အဲ့ဒါ any ဒီ of ကောင် these တွေက LGD လုံးဝ heroes. defensive ပဲ high ground ပဲဆိုတာအဲ့ပထမ AG ကိုဒုတိယ AG ကိုမရဘူးဟိုကောင်တွေတောင်းလျှောက်အဲ့တလေးကြီးရတော့ပထမ AG ရတော့တလေးရဒုတိယ AG ရတလေးရ picked up by the Earthshaker. Pretty ဒု good. တိုင်းရဲ့ one ဓာတ် there. ကြီးတွေကွာ And Bro, Urza net also geo, almost net has geo his ba yawa. legs finished by the way as well. So တို့တော့ပြောလို့ပြ another tool that they'll have to take ဒါပေမဲ့ advantage ဘု of. ရားက သူလောဆယ်တော့သူဘာဖြစ်နေဖြစ်နေမင်းကတော့နှုတ်ဆက်ထားတော့ပဲ And they see ပြ Roshan တ်လို့ရ respond. So ကျုံနဲ့ကားသွေး look at where LGD is ပတ်လို့ going. ယူပြီးတော့ Shiro ပတ်ပြီး leading နေ the ချိန်မှာ way. ညောင်းတဲ့မှာ Goes region right တွေ့ for သွားတာ Roshan, and I don't think စ it's မုတ်နဲ့ stopping လာတဲ့ချိန်မှာပါ Absolutely ကယ်ရီက not. level လေး I think ကောက် you လိုက် can တာ even ကွာ see အဲ့ on လို the ညာ map ကြီး state တွေ already. They have no intention That's of how far fighting. If they get to keep the network, အဲ့တော့မြင်အောင်လေဒါတုံးလုံးနဲ့တီးရမှာကွာမင်း call it a win for now. ဖတ်တာလား You brother just got the BKB အမ complete အမ on မင်း Sven. ကြည့် You got ပြီ the Ags on the တော့ angle. It's definitely ဟုတ် going to ငါ help ပြော them တဲ့အ in တိုင်း the တော့ next အဲ့ fight. ဒါ LGD are still ဒူတာတူက incredibly တော့ happy ကြည့် with ပြီ this outcome. တော့အဖြစ်ဖြစ်ပဲဗျာမင်းတို့ပြီးရဘယ်တော့ There ပဲ you ပေါ့ go. Shiro picks up the Aegis, the immediate smoke, and they're headed bottom. Uh-oh. ယူဟဲယူချိန်ချိန်စင် Could be the one that could be in trouble here. Never mind. ဘာလို့အဲ့နာလေးမှာနည်းနည်းဖမ်းလိုက်အောင် Teleport out. တူးသီးပဲမလျှော့ဘူးပြရောင်းသေးပဲ But now how Two does thieves, Ocean young play? Zia. Weaver's going to open Okay. up the creep wave and
ရမယ်တွေးထားတာ Where ဒါ they want to go on the map, there's the tier 2 mid as well as bottom Put lane on look. for gaming ကပွားရောက်ငါပြောတယ်ဟိုပါလေ The ဘေးရဲ့ဟိုပါလေ solo BKB ဘယ်လေးရဲ့ is သေးချောင်းသူ finally တွေဘယ်လို finished ပြောတာ on Sven. Yeah. Rose Yeah. lah. So let's see what happens. Broski lah. When they အေ take the fight, း Sven is the type of တော့ hero rose who's ကိုတော့ okay, မူ so ဝီ he လာ can ပြောတာမ do လို့ the ချင်ဘူး job. တော့ဘလုံးပါတယ်တော့ လာတယ်ရ Make BKB ရှိတယ်သူက server BKB He's ရှိ already at half life. He doesn't want to use the BKB. Mà chào em chào after, à. though. He has ကျွန်တော် reinforcements. ရမချရဘူးပန်းနေတယ် He is ဝိ going သ to တော့ be က able to be ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ပြန်ခုံ up ပြီး and ပြန် over. ပြေးအောင်ပါဗောဒီကောင်မသိ He did break the smoke because LGD Move it, yeah, yeah. fast with their fingers there to even try and catch him. Looks like Game are going to go for a turnaround smoke as they want to catch Auto. LGD off guard now. I do like this move. လာပြီးဒါပြီးတာရ But now cutting him off base. Trying to at least the axe makes it a bit ဒါ more လိုက်7ဘာလို့မဘာလို့မသူဆောင် Sven's hunting. Sven is almost very green will pan look green will pan He is looking with it's. I think it's a little weird and Sven vai jogar aí Yeah. fight, right? You don't have blink on your Sven. I think Quinn does not have a blink yet Oh, either. Rouge He's got and very Leon. strong ကွာပြန်စုပါလား initiation, ပြန်လိုက် so ဟာဒီဘက် starting a ဂိ fight မ်း for ပြီး them ပြီ is လေ just 7 super ငါ awkward. 1 7ကြာဆက်ပါ MK Yeah, I never finish on Weaver as well. This is a deadly, dangerous hero right မ now. ချလိုက်တာပိုကောင်းတယ် On the side of the Radiant. Yeah, that's going to be a difficult hill to Yeah, climb Lee over Dao if you're Yan, gaming yeah, gladiators. Lee But it Dao all Yan, starts yeah, with Lee. that jump for sure. I mean, he doesn't have the Lincolns or anything like that. So if you do happen to get the jump, bursts, follow Yeah, up, but they'll have Lee. it's certainly potential. ဝေးပါ But လာတော့ဝေးပါ it's easier said than done, of course. It's easy to be done. ဟောပြားလေး I ကို think they're going to need to defend the high ground, right? You've got the 4k HP center with a solar crest who can tank this tower. Oh, You've got no. Weaver with Aegis hitting. And if your jump is awkward, ပွဲစကနေကြားဖြစ်သွားရအောင်ကြကြောက် want smoke around and get them off, or hope that his poke is enough. Oh, yes, I guess think we Sentry are. just လက်က continues လည်း to တက် tank ဆို this. လေးထည့်တယ် Sven's not here yet. He's farming elsewhere. He does have a TP, of course, but he's waiting for the call. The tier 3 tower goes အဲ့ down. ဒါချင်းရောမှာရ Finally, TP's back in. Now the call of where do they go? How do they go? Centaur disarmed. Oh, He's yeah. jumping to the back list. Nope. Starts Oh. speeding. Baby, yeah. Yeah, yeah. Oh man, that caught him off guard. Oh, gee. And no God strength. ဘာ By လို့လဲ that တူးစီးပါလား ဆောက်ရမ်းပါတယ် by Brewmaster, and now it's Gaming Oh, yeah. Gladiators' turn. At least they think so. Now Sal, Celery getting low to Weaver. Weaver time lapse. Oh. BKB's up. Goes right back. ကက်စီပွဲနေကွာအကုန်လုံး He has to be careful. Don't see BKB's it. going to be wearing off. Hey, soon. don't worry, press it. Time lapse. He has the Aegis though, of course. Pango. ရော He's ရော trying to Easy bit, bro. cause a distraction. He'll be fine. ဟောရမသိဘူးဟောရ Whoa, Muerta cannot What finish the job. fuck? Auto-orbit run. ဆက်ပဲဘာလို့ထိုင် As ပြဲ their ရရ Shaker တာ trying to block it. Center has the cheese. 2 seconds. Don't 1 get one. second. ဟောရချီစားပါ Be able to eat it What? now. There we go. He eats Yeah, it. And he's back, ready to fight, baby. ငါပွား တီတော့ဘူး Jen, lift it up. အေးလေကုန်းသွားဖြစ်တယ် I can't believe everyone's still. That's insane. Yeah, Ace the They only eat death. it. Zero. But he bought 10 that, အောင်မ of သိဘူးလား course. ရ 7ရောင်းနေရောင်းနေ Four. He has the Aegis still. Time left. Sao mà giàu này à? No, except death at this point. ရောင်းတော့မဟုတ် Says, တော့ I ဟော have an Aegis. I'm coming back. Có mà up. chán Yeah, gì vậy? Gaming Mà- Gladiators အော် are တော့ That ဘာ ready ပဲ to တစ်ခုပဲ set ပြဲ now. They ဘယ် need နိုင် to get the hell out of here. They used all their spells. New finding a Love good start you, on no. Tofu. Muerta, pierce the veil. Only going to They save him eat for so long. ဆက်လာတယ် Tofu's certainly dead at this rate, it feels like. They want more, though. He's fine for now. Okay, finally မ goes စိုး down. မစိုး Sven, လောက် he does make it out. စိတ်တော့မကြမ်း After တော့ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါလည်းရမ်းတိုင်းမမလား really only that Muerta kill. ဟိုနေ့အကုန်ပတ်ပြီးနေပြီ And they're just going to keep going. Why would LGD မိုး stop? ဘယ်လိုညာတဲ့ကောင်တွေတွေ့တာပဲငါလည်းချွှရှောင်းနေ Just ပြီကို all their spells. It was Well, already I fine can to begin have with, and I think they They did. got- Good job they on got- the shield. Oh my gosh. Says the three. Ben is out for 75 seconds. Don't say down here, then. Back. Oh, that is not what you want to see for Oh. Gaming Gladiators. He knew Exactly. that. The He hand knew caught in the that. cookie The one jar. was It's a little on too it. close. Oh, And we talked So about very that. cold. So LGD But has the full plenty down of the it, over clearly. that. That's another tower. I ဘယ်တော့ပဲရ might များ be- တယ်လို့ဒါ It's ချ not န် going to be ဘော bad. There is Before tier you 2 play out, bottom, but watch it's it. 2 sets of racks. That is a lot of damage. This is double racks and like ဟုတ် 20, ပါဘူး like ဒီကောင်လေး 20k ဆောင်း gold lead. I ဟော think ပြ by လို့ the time that's ပြရ ခုနပွဲတော့လည်း half cup ပဲရနေရ and အောင်တယ် so ဆို on. တော့ The ဒီ only ဖဲရကမပြ from this fight Yeah, is to good. talk about Good how to one, take the next yeah, one, yeah. which will be the last fight of the game potentially. မီးလောင်နေချင်တာထိုင်စား ယုံကြည်ချက်မရှိဘူးဒီမှာ 35 seconds သူ for က Sven to figure out what they can do တော့ next. ခုံးသူ့ကဲပဲလို့ပဲတကယ်လည်းမရှိ Clearly ဘူး LGD ဟို feeling all the ကဲ momentum. ကဲတဲ့ဘီ right ထူရ here. ပါသေးတာ Yeah, Weaver. ဒီဘက်မှာကျတော့တဲ့ We ဆန် mentioned တော် about ရ the lack ဘူး of ပါ the တွေ Lincoln ပြီး so လို့ရတယ် far. ရှေ့က Well, လေး guess ထော what's င်းပြီး coming လို့ရ up တ for ယ် Weaver now. ချမ်း It သွင်း is ပြီး that ပြီးတော့ပါ Lincoln ပြီးကြတယ် Force, so you'll have that tool to work with. An Assault Cuirass. အိုးရောင်းကောင်း The Centaur also အဲ့ going to ဒါ be ဒီ having 5မှာသံသာ Inner ရအဲ့ Shaker. Why not just get an Oh, Octarine yeah. cover? So yeah, it's Bah, still yeah. in is Gaming Gladiators, but that Don't network you lead, go- as you mentioned, Lead 60,000 out the plus, booyah, it AI is clearly video. showing off now.
now.
placement, which is already super apparent. But if you're the Rachi now, I don't really know. Like, what is your go-to into the fight? Because Weaver has more than 2,000 HP. He's not sure yet what he's gonna buy. Chen behind him. As well, and like so much tanky. He can. Yeah. Gaming ပုံတက်ပွဲလုံးနိုင်ပါကွာ gaming Gaming တပွဲလုံးနိုင်ပါ on the link. Gaming That's Weaver. Because to the point, he really does have so much protection around him. He got a Lotus Orb as well from Centaur. He has so many outs with his team, and they're certainly on point with that. For the time being. Now, personally, I think the Satanic is great. It gives you like more tankiness. You don't really want to BKB for just that, so he's like to deal with that. You have so much stuff behind you. I must say that LGD are everything in this game. Like from all of their item builds, how they're moving on the map. I think their support impact is always crazy as well. Yeah, and again, a Chen I'm gonna scratch the head, but more so, maybe not the most typical pick, and then threw the Weaver final pick on top. We do not see a lot now, but LG showing that it's not about what we see in other games, but what we need this game, and clearly proving to both be very good picks and across the board. Good picks for their side, and they're hunting once again 4-player smoke. Quinn. He's the one that may have to be careful here if they go up. Manta, they know he's here. Nothing to say. He'll clean up the rest and nothing to escape for Pango. But now LGD is just going to protect the bottom part of the map. They're going to go for the here. I really like what LGD are doing in terms of their walls. The triangle. There's another one above the tier 2 tower, and now one also below the tier 2. Because if you're game, and I think the best way for them to try and here where LGD are now. So since they're not what they're doing is what fight and base with buybacks, because I think look at LGD, they're gonna make you defend this tower. 32 under the light. This is a hero that's notorious for not having the most life. And not the case here. And obviously all the tools around him, so I don't know what Gaming Gladiator does, but they got to figure something out because their turn is taking a beating and is dead. Trying to get his angle there, but LGD, they're playing discipline. They don't need the game right now. Back after the tier 3 and consume even more of them. Look at it. You've you have a golem that gives you more percentage HP. He gets stunned by Sven. He gains 20 armor. I don't think this Weaver can get bursted anymore. Yeah, that doesn't feel like that could be part of your strategy. If you're the side of Gaming Gladiators here, it really comes down to maybe picking up the supports, get some angles on them, get some jumps on them, and then go from there. But obviously, you found yourself in a pretty deep hole, and if LGD is going to be sticking together, it feels like pretty good for their side. But a bit of a spread as they see as currently LGD is spread out throughout the map, and now Gaming Gladiators trying to take advantage of that. They need to find them when they're scattered, or like you find like a backward jump, like right now, if you're playing against this LGD draft, I think you need to kill Chen and Weaver kind of jumps, Shiro though. What are you using Shikuchi? Bit of an awkward initiation. And the backlands. Oh my god. Yeah, that was like 2-shot, it felt like right there. Totally annihilated Planet. He's trying to deal with Ace this whole time. Inks will help him, but meanwhile, Cheryl's like, get off my dang support. He can't even primal split in time. And he's down 100 seconds. Pango. To Grimstroke, he'll get it, but look at Weaver's damage. And he's going to be ground seconds. They get the stun, and that should be the end of And they're playing these fights so well. I feel like Ace didn't even get to pop his split. There's just one golem that Innocence has. AoE armor. Like the small golem on top of the swarm. It's just so much. Yeah, LGD. ကျွန်တော် AC နဲ့တော်တော်မှာပဲ as well. No, you wouldn't expect anything less here in the road to TI at this time of the year. So
On the verge of concluding game number 1. It's a last stand for Gaming Gladiators. You have Brewmaster still down for 40 seconds, though. You look at Centaur, he's broke. He doesn't even care. He's just in their face, creating and causing more of that chaos. มันท้ายเดี๋ยวจูหนีมีหรือไม่ใช่เนี่ยตีเดียว And they will kill 25 back, but yeah, this is that overtime phase. So, hey, let's just play it out here a little bit longer, but get some stats. To LGD. I knew that draft was good, but I really feel that they played a near flawless game from the itemization, how they how they played with each other. This team is that. ဒီရှူတိုင်းပို့အိတ်သားတွေပဲဆုံးပါရပါတယ်။ဟေး Projo ရ